Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama. I love you. Sasayawan kitang toxic. Hi, Madam. Hi, Sir. Hello po. Vlog. Amo siya. Opo, mga pogi. Ayun naman. Hi. Oh, freeze, freeze. Don't move. Shake it, shake it. Happy birthday, Mommy Lucy. Mommy, happy birthday daw. Say again, say it again. Ano? Show. Dito kayo ng dance, kayong apat. Dito kayo. Dance. Hi, Lala B. Bibising mo, lalaba. Kaya ka naman. Kaya ka. Hello po. Hi, Lucia. Wala yung eating fast? Babe. Let's see. Babe. Mama, papa na pa Where's baby? Okay, Lucio. Hi po. Good afternoon, mga kumu. Hi. Kompleto! Hi, sir. Hi, madam. Happy birthday po. What can I say? Hindi ka nasuyan? Hi, Toto. Higa, higa, higa na, higa na. Maghanap ka ng higit eh. Goldilocks yan. Dali! Meron! Meron! Higitin mo! Hawakan mo! Lalagay sa hawakan mo! Teka lang. Mama, ano surprise ka? Ano siya? Sabi niyo pa niya kakain. Teka lang. Uy, ay, bukas! Let's see. Excuse me. Wait lang. Smile. Tayo. Ay, layo lang! Hila!
Bagal! Kahit ano. Ito na. Happy birthday! Happy ba? Hindi pa makita. Ay, puro ano. Ang galing mo. Tan, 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 tan. Happy birthday to you. Ano pa? Thank you. Ayun pa, oh. Ayun, may pahuli pa, oh. Hop, Ilan na? kulang yan. Ay, mahaba pa. Naku, oh, haba pa. So, about the money. Saya ka? Saya. Picture ka muna. Picture. Upo ka dyan, tapos baka cake mo. Hoy, alam mo, overnight pa, oh. Dito tayo galaw. Ay, ito? Hindi na problema sa damit niya. Ano suotin mo? Ano suotin mo? Wala. Baba kayong cake. Tanggalin mo yan eh. Ano ito? Hindi, tayo ka na lang ha. Hindi makikita yung 60. Sa gilid. Tayo ka maganda. Galing mo yung mga bata. Lucio, wag! Ano yun? Hindi yung picture video. Hi. Hi. Hello for the vlog. Ate, dive ka nga, dive. Sorry, I haven't had a chance to see you. There's only 30 seconds more. There's only about 30 seconds for me. Now, I hope you all can study hard for tomorrow's final. Don't forget it's worth 30% of your full grade. Ayun, si ate Aaron na sabi niya. Para sila. Ha? Nalapas lang naman eh. Lapit-lapit, wala pa sa kalamit. Eh, may echo pa pa. Nasa kulot siya. Hi sir, kamusta po ang niluluto? Oh, pansit pa more. Di ba may pansit pa tayo, Papa? Ayaw na niya. Kiss again. Dali, dali, dali. Smile, my smile. Nagagalit. Oh, kiss din Ate Lola. Sabay. 1, 2, 3, kiss. Ayan, nakangiti na. O, lalakis din ate. At kiss din Amara, Lala. Lalakis Amara.
Lala, Ate Yaya. Busy ka na? Ay, busy na. Isa pa. Oh, yan. Oh, ano ba? Wait lang, bumilang. Oh, yan. Oh, yan. Wait lang, bumilang. Anong tatama? Anong move? Ayan na, sino? Kapera na to. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Okay, picture! Sorry ko na pala rin. Oh, tignan mo. She's holding the ball. Go, Lucio. Wee! Lala's turn. Go, alis ka muna, Lucio. Lala, go. Laki na Shanghai mo eh.